Улуус хааччахтаммыт эппиэтинэстээх Амгор тэрилтэтэ бу күннэргэ умайбыт түөлбэни оннуттан ыраастаан учаастактарга кумах кутуутун үлэтин ыыта сылдьар. Номнуо бүгүн күҥҥэ 32 учаастак баарыттан аҥара бэлэм буолбут. Аны аҕыйах күнүнэн бу түөлбэ 37 ыалыгар анаан 32 дьиэ тутуута тэҥинэн саҕаланыа. Ол иһигэр инники квартиралар оннуларыгар икки дьиэ түөрт квартиралаах уонна түөрт дьиэ иккилии квартиралаах буолуохтара. Кэскил түөлбэтин олохтоохторо дьиэлэрин-уоттарын эрэ буолбакка, техникаларын, сыаналаах малларын-салларын эмиэ олоччу уокка былдьаппыттара. Холобур, бу көстөр тыраахтартан киһи туһанара ордубатах. Ол күн 2013 сыллаахха туттан киирбит сэттэ да уоннаах икки этээстээх дьиэтин, икки боксалаах гарааһын хотонун уокка былдьатан ытыс соттубут бааһынай хаһаайыстыбалаах улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Леонид Федоров күрүөтүн ааныттан ордубут кырамтаны инники өттүгэр баҕар туохха эмэ туһаҕа таһаарыам диэн хаалларыммыт. Леонид бу күннэргэ дьиэтин тутуута саҕаланнаҕына, тус бэйэтэ кыстыгы баттаһа хотонун тутан барыа. Бу дьиэбэр 11 буолан олорбуппут. Бэйэм сэттэ оҕолоохпун уонна күтүөтүм уонна сиэним баар. Дьиэ тутуохпут диэбиттэрэ, гараж, хотон, хаччыннан возмещение диэбиттэрэ, бэйэҥ туттаҕын диэбиттэрэ. Отон ол обсыпкалаахтар даҕаны хотоммун, гаражпын хаалаары сылдьабын. Первый очередь хотоммун, Тоҕойдоххуна сүүһүгэр уже сотору аһылыкка киириэхтэрин наада, хайыахтарын наада. Онтон дьэ постепенно гаражпын иһин успейдаатахпына. Аны бу обсыпкалаан иһин бүттүлэр даҕаны сирбитин барытын ол мэрэйдээн хайаан олбуорта аһыллыбыт диэбиттэр. Бастаан олбуорун тута охсоллор үһү уонна араас ол дьиэлэри хаҕылыллар үһү. Билигин дьиэлэр тутуллуохтаах сирдэрин үөрэтии, чинчийии, былааннааһын үлэлэрэ бараллар. Ону тэҥэ умайбыттаахтар сирдэрин чопчулааһын, докумуоннарын чөлүгэр түһэрии тэҥинэн ыытыллаллар. Манна хас биирдии туһааннаах министиэристибэлэр өттүлэриттэн өр күүттэриилээх, элбэх сүүрүүнэн-көтүүнэн эрэ ылыллар докумуоннары умайбыттаахтарга анаан кылгас болдьох иһигэр оҥоро охсон биэрэллэр. Сыһыаннаах министиэристибэлэр, министрдэр бары бэйэлэрэ кэлэннэр миэстэтигэр үлэлэһэннэр докумуон өттүгэр күүс-көмө буоланнар билигин түргэн соҕустук ити дьыала хамсаталаан эрэллэр. Онон ити сыһыаннаах министиэристибэлэргэ оттон бастатан туран биһи нэһилиэнньэ даҕаны мин даҕаны махталбыт улахан ити биһи бэйэбит манна администрация исписэлиистэринэн ити докумуоннар хайдах даҕаны ылы да быһа кыайан оҥорбот докумуоннар буоллаа дии ити барыта ирдэниллэр. Бу күннэргэ тутуу матырыйаалларын аҕалан тутааччылар үлэлэрин саҕалыахтара. Маныаха нэһилиэккэ үгүс үлэһит дьон кэлиэ. Олору эргэ библиотека дьиэтигэр олохтуур былаан турар. Бэс Күөлгэ умайбыттаахтары дьиэлээһин сыала-соруга бу кэмҥэ биир бастакыннан турар. Ол кэннэ Ил Дархан федеральнай таһымҥа туруорсубут нэһилиэк оскуолатын уонна элбэх өрүттээх киинин тутуу үлэлэрин былааннара сиһилии олоххо киирэн барыахтара. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэс Күөлэ, Вести.